Pamiarsa, rauh mangkin pertanian manggis sampun akéh kalimbakang olih petani ring Kabupatén Jembrana. Panglimbakang manggis kakantenang pinih dangan, taler pinaka soroh taru sané prasida tumbuh panyatusan warsa. Kantun akéh petani Bali sané madué semangat antuk matetanduran woh-wohan. Sakadi petani manggis ring Désa Asaduren, Kecamatan Pekutatan, Kabupatén Jembrana. Petani manggis Nyoman Sudana nlatarang, daweg warsa 1990 sampun nglimbakang tetanduran manggis. Kakantenang pinih dangan indik matetanduran manggis, raris makatah 3 kantos 5 warsa selanturnyané, manggis sampun prasida kapanén. Indik mretenin ring serahinannyané, pinih sederhana, sakadi ngresikang gulma miwah setata rajeg ngicénin pupuk organik saha toya. Sasampun prasida ngasilang buah, prasida kapanén taler kaadol. Nanging petani sering ngarepin mamocol, mawinan pangarga manggis pinih mudah ring Désémber nyabran warsa. Karena kita menanam tanaman seperti manggis itu, kita perlu pelihara, pertama, dari pembersihan lahan. Itu penting. Kemudian, dari sinar, jangan sampai tanaman itu rapat. Nah, itu kita pentingkan. Kemudian pembersihan gulma, kemudian pemupukan yang rutin, biasanya per tahun sekali. Pungkuran, petani mapangapti sida nincapang panglimbakan manggis, taler sida kaicén pamargi indik tata cara pamasaranipun. Désa Aryani miwah Joko Andika, Bali TV.